Phooj ywg na, hnub no peb mus kho kev tho nplej no na, neeg coob kawg li. Peb kho txog tim cov neeg pom coob coob no lawm na. Nag los los es kev phem tag li lawm cov phooj ywg. Peb nyob pem toj siab xwb na, toj siab toj roob hauv pes na. Hnub no mus kho kev mas sab tshaj plaws li na cov phooj ywg na. Peb kho kev mus tsheb maiv xwb os. Sawv dlawg nrog peb mus saib peb kho kev nawb. Saib nawb, peb kho kev sab kawg nkaus li. Pob zeb dhau khu kev tsis zoo mus li na. Lam swm kho swm kho tsuas yog mus tau xwb. Muab kiag rau sij hawm. Txawm yuav cas na? Hnub no peb mus kho kev na, cas peb los noj su ntawm no na. Coob kawg na. Peb mus ua kev, cas peb los noj su ntawm lub roob no na cov phooj ywg sawv dlawg na. Nrog peb sawv dlawg saib peb noj su na txwv. Nws xyoo peb kis luj li. Ua me no nqa dua. Koj ntim ne. No cov poj niam na, cov poj niam tuaj ua kev thiab lawv noj su ntawm no na. Muab tais tom koj tsim no.